Presiden Prancis Emmanuel Macron menyatakan negaranya dan Eropa tetap menjaga kewaspadaan setelah Presiden AS Donald Trump memicu gejolak melalui perubahan posisinya mengenai Greenland. Pernyataan itu diungkapkan oleh Macron pada Kamis 22 Januari 2026 di Brussels, Belgia. Macron mengaku senang telah kembali ke situasi yang jauh lebih dapat diterima setelah memulai pekan ini dengan segala bentuk eskalasi, ancaman invasi, dan ancaman tarif. Meski begitu, ia menegaskan Eropa harus tetap waspada dengan perubahan sikap Trump terhadap Greenland. Eropa akan bereaksi dengan bersatu dan menggunakan instrumen yang dimilikinya saat berada di bawah ancaman. Écoutez, je pense que d'abord on se réunit aujourd'hui dans ce Conseil informel européen pour marquer l'unité des Européens en soutien du Danemark, de son intégrité territoriale, de sa souveraineté, et pour aussi acter que quand l'Europe est unie, forte, réagit vite, les choses rentrent dans l'ordre et dans le calme. Et moi je me félicite qu'on a commencé la semaine avec une forme d'escalade, des menaces d'invasion et des menaces tarifaires. Et nous sommes revenus à une situation qui me paraît beaucoup plus acceptable, même si nous restons vigilants. Et donc ce qu'il faut en conclure, c'est que quand l'Europe réagit de manière unie, en utilisant les instruments qu'elle a à sa disposition, et tandis qu'elle est menacée, elle peut se faire respecter. Et c'est une très bonne chose. Et donc c'est la politique que à la fois la France et les Européens veulent mener. Nous sommes pour la paix, pour la stabilité. Nous sommes pour que l'ordre international soit calme. Et quand nous sommes menacés, ou qu'un d'entre nous est soumis à des pressions, des contraintes, il est normal qu'il y ait une solidarité, qu'en utilisant les instruments qui sont les nôtres, nous nous fassions respecter. C'est ce qui s'est passé cette semaine. Para pemimpin Uni Eropa berkumpul di Brussels pada Kamis 22 Januari 2026 guna menyusun strategi baru dalam hubungan transatlantik. Langkah ini diambil menyusul ancaman Trump untuk mencaplok Greenland dan memberlakukan tarif bagi negara-negara yang mendukung kedaulatan Denmark, meski akhirnya dicabut. Pada malam sebelum KTT Uni Eropa, Trump secara drastis mengubah haluan sikapnya terhadap Greenland. Trump mengumumkan kesepakatan kerangka kerja baru telah dicapai dalam pembicaraan dengan Sekretaris Jenderal NATO Mark Rutte. Untuk pertama kalinya, Trump menolak penggunaan kekerasan untuk merebut Greenland. We probably won't get anything unless I decide to use excessive strength and force where we would be, frankly, unstoppable. But I won't do that. Okay, now everyone's saying, oh, good. That's probably the biggest statement I made, because people thought I would use force. I don't have to use force. I don't want to use force. I won't use force. Meski begitu, Trump tidak memberikan rincian lebih lanjut tentang kerangka kerja tersebut. Belum ada kepastian bahwa Trump tidak akan berubah pikiran lagi. Sementara itu, Mark Rutte memberikan sedikit rincian soal kerangka kerja tersebut dan menghindari pertanyaan tentang apakah AS akan mengambil alih Greenland. Ketika disinggung soal kepemilikan Greenland, Rutte mengatakan bahwa masalah tersebut tidak dibahas.